Wel, mae Llywodraeth Cymru wedi derbyn nod Cymdeithas yr Iaith o greu miliwn o siaradwyr Cymraeg erbyn y flwyddyn 2050. Er mwyn i hynny digwydd, mae'n rhaid cynllunio. Mae 35 mlynedd i cynllunio yr athrawon, y dosbarthiadau, y noddau. I petai unrhyw faes arall, bydde Llywodraeth yn cynllunio o ddifri. Da ni wedi comisiynu ymchwil annibynnol sy'n dangos erbyn 2020, erbyn 2030, byddwn rhaid bod cynnydd aruthrol yn nifer y plant mewn addysg gyfrwng y Gymraeg. Erbyn 2050, byddwn rhaid bod mwyafrif mawr plant mewn addysg gyfrwng Cymraeg ledled Cymru. A dim ond hanner y broblem yw hynny. Hynny yw, mae'n rhaid o'r strategaeth i sicrhau bod dyfodol i'n pobl ifanc Cymraeg i aros yng Nghymru, sy'n bwyn colli nhw i gyd wedyn, a hefyd bod modd defnyddio'r Gymraeg tu allan yr ysgol ym mhob maes o fywyd. Sa'n hyn o bryd, mae plant ysgolion Gymraeg, nhw'n cysylltu'r Gymraeg gyda'r ysgol yn y deddwyren, a beth sy'n defnyddio'r Gymraeg wedyn i'w profiad y mwyafrif ohonyn nhw. Felly mae angen strategaeth o ddifri, a dyn ni ddim yn meddwl bod Llywodraeth Cymru yn cymryd y mater o ddifri. Wedi cyfan, pwy ohonon ni fydd yma yn 2050 i ofni Garwyn Jones ydych chi wedi cyrraedd y nod? Dim fi, dwi'n sicr. Dwi'n gwneud yn rhan rwan i sicrhau fod o'n paratoi. Os dwi'n edrych draw am ban y brychiniog nawr, dwi ddim mynd i gyrraedd na. Allai ddeud bod fi'n mynd i ddringo pen y fan fawr, ond dwi'n mynd i gyrraedd mewn un naid a gadlu tan funudola nadw. Mae'n rhaid cynllunio'r camau nawr. Ac os na ni'n cychwyn o ddifri, dwi'n mynd i ddigwydd.